Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile PM Kisan laga opor te etia 19 installment pabole laga time punja karne notun list tu hoile beneficiary list, etu takhan accept hua list tu apni khan ke dikhai dibo. Kun kun tate beneficiary list te ase, etu khan tu hoile next 19 installment tu pabole ase. Etu karne apni khan naam tu tate check kurina sai lobi. Etu karne apni khan ke accept kura laga beneficiary list etu apni khan ke dikhai dibo. Aro 18 installment etu tu hoile more than 20,000 crore etu transfer hua laga, etu tu hoile 9.5 crore farmers logote transfer kuri dia, etu 18 installment laga PM Kisan beneficiary bi apni khan ke dikhai di ase. Aro etu tu kineka bicharibo paribo aro apni laga naam tu kina sabo, etu apni khan ke dikhai dibo. Yate tu hoile Nagaland te number of eligible beneficiaries 1,71,939 ena dikhibo pari ase. Aro fund transfer tu hoile unique beneficiaries 1,71,914 eneka ami khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile fund transfer rate tu 100% thakise. Etu tu hoile tu only Nagaland state laga apni khan ke etu dikhai di ase. Hoile bi all India te tu hoile tu 10.32.86 aro 036 eneka August to November 2024-25 te eneka dikhibo pari ase. Etu tu hoile all India laga ase, hoile bi etu update kura tu hoile August to November 2024-25 laga apni khan ke etu bi dikhai di ase. Aro next te ki ase sabo? Next te tu hoile tu payment success tu hoile financial year te period August November etu major te aro bi apni khan ke koi di ase, as on 16/10/2024 etu major te payment success hua apni khan ke etu bi dikhai di ase. Aro next te tu hoile tu yate saise koile tu beneficiary list etu tu hoile 19 installment, next installment te pabole laga beneficiary khan accept kura laga farmer beneficiary laga new update list apni khan ke dikhai dibo. Yate saise koile tu yate tu hoile tu state thakibo, district thakibo, aro sub district thakibo, block thakibo, aro village thakibo. Ena kurina yate get report ke click kuribo. Etu ke click kurise koile beneficiary list tu yate detail thakibo. Etu tu hoile poila laga video te bi ami banai na thakibo, hoile bi day by day update kurina thake. Kunba toh list te aji nishina olai dibo aro next day toh napabo, reject hoi jabo. Etu tu hoile toh kunba toh hoile eKYC nokora khan etu reject kurina thakibo, aro kunba toh hoile DBT link nohole Aadhaar, bank account etu khan nimila khan toh reject kurina thakibo. Etu karne daily update thake, kuntu wala account aro DBT link nohole Aadhaar khan document thik thaka khan etu khan toh accept hobo. Etu toh hoile takhan update kurina etia toh pabole laga time ketia ponchibo etu time te new update beneficiary etu accept kura khan toh eneka dikhai de. Etu karne apni khan ke moi hodai koi thake, status toh check kuri thakibi, apni laga naam khan aro account khan toh aro personal information profile khan toh hodai check kuri thakibi. Aji bi sa time te kunba toh poila thaka khan bi nai, takhan notun update kura hisab te beneficiary list toh sabo. Yate toh hoile toh tinta column ase, serial number ase, farmer's name ase, aro gender ase. Etu nishina yate apni laga naam toh sabo. Ena sa time te apni laga naam paise koile toh tate apni toh next 19 installment toh pabole ase. Etu karne apni laga naam toh accept hoise na nai aro new update kura te etu beneficiary list te apni laga naam ase na nai koina check kuribo lage. Etu karne yate serial number, farmer's name aro gender tate apni bicharibi. Aro first page te toh hoile 1 to 50 pabo. 1 to 50 serial number te apni pa nai koile toh aro next te apni khan ke dikhai dibo. Next te toh hoile toh eneka system apni khan ke koi di kena thakibo. 1 to 50 tak thakibo. Toh yate 1 to 50 tak major te apni laga naam pa nai koile toh niche te box te 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eneka likhi na ase. Etu ke number 1 ke dabaise koile toh tate 1 to 50 pabo, aro 2 ke dabaise koile toh 51 para 100 eneka jabo, aro 100 para 150, aro 150 para 200 eneka serial hisab te etu next next dabaise koile toh, click kurise koile toh apni laga naam toh tate bichari na pabo. 1 to 50 list te hi apni laga naam nai koina toh narukhi jabi. Hoile bi 1 para aro next next koina jaise koile toh apni laga naam toh tate pabo koina etu bi apni khan ke koi di ase. Aji apni khan ke etu video bana toh hoile toh kinika active beneficiary list toh sabo aro kina janibo. Kiman tak toh hoile pai loi kena ase etu farmer laga payment toh aro kiman amount di kena ase aro etia 19 installment pabole time te apni laga naam toh ase nai koina kina sabo, kina check kuribo, etu la opor te etu short para banai di ase. Kiman jon para saise, bishi khushi paise. Aji karne imani. For more updates sai thakibi, tena kate.